Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat dimanapun Anda berada, berjumpa lagi dengan saya. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips kepada sahabat sehat dimanapun Anda berada. Tips kali ini yang akan saya buat yaitu membuat ramuan mujarab untuk membersihkan kotoran, lendir, dahak di paru-paru serta mengobati batuk yang sudah menahun. Mungkin sahabat sehat ada yang sedang terkena batuk, pilek, ataupun mungkin sahabat sehat ada yang punya penyakit batuk menahun. Dan kali ini saya akan membagi tips buat sahabat sehat. Ikuti terus ya channel saya. Mudah-mudahan channel saya ini bermanfaat untuk kesehatan, sehat alami tanpa obat kimia ya. Sahabat sehat, kali ini bahan-bahan yang akan kita buat, akan kita proses untuk pembuatan ramuan mujarab ini. Satu yaitu 4 lembar ini, 4 lembar daun jambu biji ya. Jambu kelutuk, jambu biji ini ya. Nah, 4 lembar jambu biji. Terus daun saga. Ini daun saga ya. Daun saga secukupnya ya. Kemudian jahe 1 ruas, digeprek, kalau nggak diparut juga boleh. Kalau nggak digeprek diparut boleh. Dan kemudian madu 1 sendok. Ketiga bahan ini nantinya direbus dengan air sampai mendidih, airnya 1 gelas. Bagaimana cara pembuatannya? Ini cukup mudah, direbus semuanya sampai mendidih ya. Ini sama ini ketiganya direbus. Untuk pengobatan batuk menahun, untuk mengeluarkan kotoran-kotoran dari paru-paru, lendir serta dahak, diminum sehari 1 gelas setelah sarapan. Minumnya 1 gelas setelah sarapan ya, setiap hari selama 2 minggu. Insya Allah lendir-lendir, batuk, dahak, dan juga kotoran-kotoran dalam paru terkuras habis. Apalagi buat mereka perokok ya, atau mereka yang hidup di kota besar yang mana sudah polusi udara. Dan ini sangat cocok sekali buat mereka yang tinggal di kota besar untuk meminum ramuan ini minimal seminggu sekali ya, lebih bagus itu untuk pencegahan radikal bebas. Dan kita akan merebusnya ya. Dan ikuti terus ya, jangan lupa like and subscribe. Bila channel saya ini bermanfaat, boleh di-share. Sahabat sehat, ini ramuannya sedang kita godok ya, untuk mengeluarkan kotoran dari paru-paru, lendir, dahak, serta menyembuhkan batuk menahun. Adapun bahan-bahannya 4 lembar daun jambu biji, 4 batang daun saga, 1 ruas jahe ya, kemudian madu 1 sendok. Dan ini ramuannya sedang kita godok nih. Ramuannya udah mulai mendidih ya. Mudah-mudahan ini bermanfaat buat yang sedang mencari pengobatan untuk paru-paru dan juga batuk menahun. Ini sangat mujarab sekali dan bisa dipraktikkan untuk Anda yang melihat video ini di rumah jika Anda memerlukan pengobatan. Dan ini obatnya sudah mulai mendidih. Nah, sahabat sehat, sekarang madunya sudah dituang ke gelas dan ramuannya juga sudah mulai mendidih. Ya, sebentar lagi akan kita tuang ini ramuannya. Ramuannya sebentar lagi akan kita tuang. Ramuan ini sangat mujarab sekali untuk mengobati dahak, mengeluarkan dahak ya. Berkhasiat untuk mengobati batuk menahun, menguras habis kotoran di paru-paru, lendir, dahak, semua terkuras habis, keluar. Dengan ramuan ini sangat bagus sekali untuk mereka para perokok berat dan juga mereka kaum urban yang tinggal di kota besar yang mana udaranya sudah terkontaminasi oleh polusi. Ini sangat dianjurkan untuk minum ini.
seminggu sekali ya untuk menguras kotoran, lendir dan dahak di paru-paru. Tapi untuk penyakit batuk menahun ini seminggu diminum 1 hari sekali setelah sarapan selama seminggu. Insya Allah batuk menahun sembuh total. Dan kita akan tuang nih. Nah, ramuannya sudah kita tuang nih. Ini dia sahabat sehat, ramuan yang sudah kita buat barusan. Nah, ini hasilnya. Ramuan ini sangat mujarab sekali untuk penyakit batuk menahun. Kuras habis kotoran, lendir dan dahak di paru-paru dengan ramuan ini. Bahan-bahannya 4 lembar daun jambu biji, 4 lembar daun saga, jahe 1 ruas, dan madu 1 sendok ya. Dan ramuan ini sangat mujarab sekali untuk mengeluarkan seluruh kotoran di dalam tubuh kita ya. Untuk mendetoks paru-paru kita sangat cocok sekali nih buat mereka yang bekerja di luaran yang kena polusi. Ini sangat cocok sekali ya. Selamat mencoba, semoga kita sehat selalu. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat mencoba ya. Dan saya akan meminumnya nih. Saya aduk dulu nih. Saya akan meminum ramuan ini. Salam sehat, salam sejahtera, sukses selalu. Ikuti channel saya, like and subscribe, dan share jika channel saya bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.